מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף נ ו עמוד א'. אין די משנה איז געשטאנען וכן הבא על אחת מכל העריות. אמר רב עמרם זאגט אונז רב עמרם, הא מילתא אמר לן רב ששת. לאמיר דיר איבערזאגן א זאך וואס רב ששת האט געזאגט, ואנרינהו לעינין ממתניתין, און האט נאך אויפגעלאכטן אונזערע אויגן און געברענגט א ראיה פון אונזערע משנה. און וואס האט ער געזאגט? זאגט ער אזוי, אשת ישראל שנאנסה, א אשת ישראל וואס זי איז א אשת איש, זי האט חתונה געהאט צו איר מאן, מען האט זי אבער מאנס געווען, אף על פי שמותרת לבעלה, כאטשיג יעצט, זי מעג צוריק גיין צו איר מאן, איי איז זי געוואוינט מיט א צווייטן, יא, אבער זי איז געווען א אנוסה, מעג זי צוריק גיין צו איר מאן, זאלסטו וויסן אבער יעצט ווען דער מאן איז געשטארבן, און זי וויל חתונה האבן צו א כהן, פסולה לכהונה זי טאר נישט חתונה האבן צו א כהן. אין אנדערע ווערטער, די תורה זאגט אונז והיא לא נתפשה. ווען דו ווילסט וויסן וואס פאר א פרוי מיינט זי איז א סוטה, זי האט מזנה געווען, זי טאר נישט וואוינען מיט איר מאן, דאס איז דווקא והיא לא נתפשה, זי איז נישט געווארן געצווינגען, זי האט עס געטון פונעם אייגענעם רצון, מיטן אייגענעם ווילן איז זי געגאנגען אוועק פון איר מאן און געוואוינט מיט א צווייטן מאן. וואס איז אבער ווען זי איז יא געווען נתפשה, מען האט זי געצווינגען, זי איז געווען א אנוסה? אויף דעם איז די תורה מגלה זאלסט וויסן, איין מינוט, דאס הייסט נישט קיין סוטה, זי האט נישט מזנה געווען, זי קען צוריק גיין צו איר מאן. אבער דאך איך בין מדייק, די תורה זאגט אונז והיא לא נתפשה, והיא מיינט די פרוי, ס'איז דא אבער א אנדערע פרוי וואס זי קען נישט נוצן דעם תירוץ, אוי איך בין געווען א אונס. ס'איז דא א פרוי וואס גייט נישט אן פארוואס דו האסט געוואוינט מיט א צווייטן, זאלסטו וויסן דו ביסט אסור פאר דיין מאן. דו ווייסט ווער דאס איז? א אשת כהן. די מינוט וואס דו ביסט א אשת כהן, און דו האסט געוואוינט מיט א צווייטן אפילו עס איז געווען א אנוסה, זאלסטו וויסן זי איז אסור זי קען נישט צוריק גיין צו איר אייגענעם מאן. די קלער איז יעצט, ווען די פרוי זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, זי מ'האט זי מאנס געווען, מעג זי צוריק גיין צו איר מאן, יעצט איר מאן איז געשטארבן, וויל זי יעצט חתונה האבן צו א כהן, איז די שאלה איז אזוי, אונטער איר מאן, די מעשה וואס איז געשען דארטן האט מען פארגעסן, מ'האט עס אוועק געלייגט, ס'איז פיין זי מעג צוריק גיין צו איר מאן. יעצט אבער ווען זי וויל חתונה האבן צו א כהן, זאג איך זי איין מינוט, די מעשה איז שוין פארגעסן יא דו קענסט חתונה האבן צו א כהן, אדער זאג איך זי ניין, האלא, מ'האט דיך מאנס געווען, דו ביסט א פרוי וואס מ'האט מאנס געווען מעגסט נישט חתונה האבן מיט א כהן, יא צו דיין מאן האסטו געמעגט אבער יעצט מעגסט נישט חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם זאגט רב ששת זאלסטו וויסן, יעדע פרוי וואס מ'האט מאנס געווען, ס'גייט נישט אן אין וועלכע מצב מ'שטייט, מ'האט דיך מאנס געווען, דו ביסט א פרוי וואס מעג נישט חתונה האבן צו א כהן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די דין וואס איך זאג דיר דא, איך קען דיר ברענגען א ראיה פון די משנה, ותנא תינא און איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה. פארוואס? ווייל די משנה זאגט אונז אזוי, וכן הבא על אחת מכל העריות האמורות בתורה, או פסולות, און אויף דעם פרעג איך דיר יעצט מאי וכן. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. די משנה האט אנגעהויבן הבא על יבמתו, און די משנה האט מיר מגלה געווען זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו יבום איז דא אינטערעסאנטע דינים דארטן. ווען דו האסט געוואוינט מיט דיין יבמה, אבער דו ווייסט ס'איז געווען בשוגג, ס'איז געווען באונס, ס'איז געווען ברצון, ס'איז געווען יעדע סארט וועג, דו האסט בכלל נישט, במזיד אפילו, דו האסט געוואלט מזנה זיין מיט זי, דאס מאכט נישט אויס, למעשה די פרוי וואס דו האסט געוואוינט מיט זי איז געווען דיין יבמה, זאלסטו וויסן מצוות יבום האסטו מקיים געווען. די משנה גייט ווייטער, און די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן ביי יבום, ס'איז נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, ס'מאכט נישט אויס, ענק זענען געווען צוזאמען, מצוות יבום האט מען מקיים געווען. נאך מער וויל איך דיר זאגן, ס'איז געווען שלא כדרכה, ס'מאכט נישט אויס, מצוות יבום האט מען מקיים געווען. און דעמאלס ברענגט די משנה די וויכטיגע ווערטער פאר אונז, וכן הבא על אחת מכל העריות האמורות בתורה, יעדע מאל וואס ס'איז דא א פרוי וואס זי טאר נישט וואוינען מיט איר מאן, ס'איז אן ערווה, ס'איז חייבי כריתות, אדער פסולות, אדער לאמיר זאגן א כהן וואוינט מיט א פרוי וואס זי טאר נישט וואוינען מיט זי, און אויף דעם זאלסטו וויסן, האסטו די זעלבע הלכות ווי מ'האט פריער דערמאנט. די שאלה איז נאר, מאי וכן, אויף וועלכע פון די הלכות באציט ער זיך? וואס נעם איך אריבער יעצט פון יבום און איך לייג עס אריבער צו עריות? איך לייג עס אריבער צו א כהן וואס האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס האט נישט געטארט? פון וואס רעדט מען דא פונקטליך? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, מאי לאו, לכאורה זאגט ער אזוי, לא שנא בשוגג, לא שנא במזיד, ולא שנא באונס, ולא שנא ברצון, וקתני פסלה. דאס הייסט די משנה וויל מיר זאגן זאלסטו וויסן אזוי, די כוונה וואס דו האסט געהאט בשעת דו האסט עובר געווען אויף עריות, גייט מיר נישט אן וואס ס'איז געווען, צו ס'איז געווען בשוגג, צו ס'איז געווען במזיד, צו ס'איז געווען באונס, צו ס'איז געווען ברצון, ס'גייט מיר נישט אן. די מינוט וואס ס'איז דא געווען, און אפילו אונס האט מען דאך יעצט דערמאנט, דו האסט געוואוינט מיט א צווייטן, ס'איז געווען א ערווה, ס'איז געווען באונס, זאלסט וויסן פסלה. וכן זאלסטו וויסן, יא, איך ווייס, ס'גייט נישט אן וואס די מחשבה איז געווען, ס'איז געווען דא עפעס צוזאמען, אפילו באונס, פסלה דו ביסט אסור לכהונה. נו, זעה איך דאך א קלארע ראיה פון די משנה, די משנה האט אויך געהאלטן, ווען עריות וואוינען צוזאמען, אפילו אין א מצב פון אונס, פסלה איז זי אסור פאר כהונה. און אויב אזוי וועט רב ששת זאגן, קוק דא האסטו די מורא'דיגע ראיה פון אונזערע משנה, אז דאס איז טאקע די שיטה פון די משנה, די מינוט וואס א פרוי מ'האט זי מאנס געווען, איז זי אסור לכהונה. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן לא. בכלל נישט אזוי. צו ברענגען א ראיה פון די משנה קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. פארוואס? ווייל מאי וכן, ווען דו וואונדערסט דיך ווען די משנה זאגט מיר וכן, און דו ווילסט עפעס נעמען א דין פון יבום, און זאגן זאלסטו וויסן דאס נעם איך אריבער, און דו האסט יעצט געמיינט אה שוגג, מזיד, אונס, רצון, זאג איך דיר ניין ניין ניין, נישט דאס האט מען געמיינט. מאי וכן, דו ווילסט וויסן וואס מ'האט געמיינט? אהרוה. די וועג ווי די ביאה איז געווען, דאס וויל איך דיר אויסלערנען. לעולם רעדט מען דא אין די משנה אוודאי ס'איז געווען ברצון. זי האט מזנה געווען ברצון. נאר די משנה קומט מיר מחדש זיין זאלסטו וויסן, זי האט מזנה געווען ברצון, אבער ס'איז נאר געווען העראה, ס'איז נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, אויף דעם וויל איך דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, וכן, דא איז אויך אזוי די הלכה, דאס הייסט שוין געמאכט א ביאה, דאס מיינט שוין דא געווען א חייבי כריתות. אבער אוודאי מוז זיין ברצון, אויב ס'איז געווען באונס, קענסט נישט זאגן אה פסל'ן אויף דעם איז געווארן גע'פסל'ט, ניין, אז ס'איז געווען דא א ערווה, אבער ס'איז נאר געווען העראה, זאלסטו וויסן מ'האט געמאכט ברצון צוזאמען, אויב זאלסטו וויסן פסל יעצט ביסטו געווארן אסור לכהונה ווייל דו האסט עס געמאכט ברצון. יא אין הכי נמי די ביאה איז נישט געווען קיין פערפעקטע מגילה, עס מאכט נישט אויס, ס'איז געווען א ביאה ווערסטו יעצט אסור לכהונה. אבער אוודאי ווען דו וואלסט עס געמאכט באונס, קען זיין בכלל די משנה האלט נישט, אונס? נע דאס פסל'ט דיך נישט פון כהונה. און וועגן דעם צו ברענגען א ראיה פון די משנה ווי רב ששת קען איך דיר זאגן לעולם ס'נישט דא קיין ראיה צו רב ששת. נאר די גמרא טענה'ט אקעי. אין אנדערע ווערטער ווילסטו זאגן די וכן באציט זיך נאר אויפן אופן ווי די ביאה איז געווען, פרעג איך דיר קוק אהער. העראה דמאן. אויף וועם ווילסטו יעצט זאגן אז העראה דאס מיינט אויך א ביאה? אילימא דעריות, ווילסטו מיר זאגן אה, איך קום דיר אויסלערנען עס ביי עריות, דאס מיינט אויך שוין א ביאה? פרעג איך דיר למימרא, דעריות ילפינן מיבמה. די לשון און די וועג ווי די משנה איז געבויט, לערן איך דורך דעם דין וכן, דאס הייסט די דין עיקר דין איז משמע ליגט ביי יבום, און פון דארט נעם איך עס אריבער צו יבם. אבער פרעגט די גמרא אדרבה, יבמה ילפינן מעריות, ס'איז דאך נישט אזוי, פון ווי קומט די גאנצע געדאנק פון העראה פון עריות? דאיכא העראה בעריות כתיב, ווי אונז ווייסן מיר דאך ס'האט זיך אנגעהויבן דארט ביי די אישה נידה, וואס דארטן שטייט אין תורה את מקורה הערה, און פון דארטן האב איך אויסגעלערנט אז העראה דאס אליינס מיינט שוין א ביאה, און פון דארטן איז ווייטער געגאנגען צו חייבי כריתות, חייבי לאוין, עשה, מצוות, און ממילא זאג איך דיר, די לימוד קומט נישט פון ביאה, sorry פון יבום, און פון דארטן נעם איך עס אריבער צו עריות, טאמער עפעס איז עס פארקערט, און פאר דעם צו זאגן אז דאס קומט די משנה אויסלערנען וכן, זאלסטו וויסן איך נעם א זאך וואס איז שפעציעל ביי יבום און איך לייג עס אריבער צו עריות, ס'איז בכלל נישט אזוי די מציאות, די מציאות האט זיך אנגעהויבן ביי עריות און פון דארטן האב איך עס אנגענומען צו גיין נעמען צו יבום, און אויב אזוי קען נישט זיין דאס איז פשט אין די משנה. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, איך הער דיין טענה, ווייסט וואס לאמיר נאכאמאל איבערלערנען, אלא מאי וכן, דו ווילסט וויסן וואס מיינט די וכן, אז שלא כדרכה דעריות. נאכאמאל, מען רעדט דא אין א מצב אז ס'איז געווען ברצון. וואלט עס געווען באונס, די משנה וואלט נישט געהאלטן באונס מאכט זי שוין אסור לכהונה. דו ווייסט ווען ס'מאכט זי אסור לכהונה? די משנה וויל אויסלערנען א חידוש. זאלסטו וויסן, די שלא כדרכה וואס איך האב דיר געזאגט ביי יבום, אז דאס הייסט שוין א ביאה, זאלסטו וויסן ביי עריות ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען ברצון אבער שלא כדרכה, דאס מיינט אז זי האט יעצט מזנה געווען, דאס מיינט ס'איז געווען דא א ביאה אפילו ס'איז געווען שלא כדרכה, און פאר דעם זאלסטו וויסן זי איז אסור לכהונה. אבער וואלט עס געווען באונס, ניין אוודאי דאס קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה אז ס'איז אסור לכהונה. נאר אויף דעם טענה'ט די גמרא ווייטער, אדרבה, איכא משכבי אשה בעריות כתיב, נאכאמאל, דו זאגסט דו נעמסט א דין פון יבום און דו ברענגסט עס אראפ צו עריות, וואס עפעס די גאנצע דין הייבט זיך דאך אן ביי עריות, פארוואס ווייל ביי עריות שטייט דאך דארטן לא תשכב משכבי אשה, פון די לשון משכבי לערן איך ארויס דא א שכדרכה, ס'דא שלא כדרכה, ממילא פון דארט האט זיך עס אנגעהויבן, עס האט זיך נישט אנגעהויבן ביי יבום, און אויב אזוי ווייטער איז עס נישט פשט יבום לערנט מיך איבער צו עריות, דער דין קומט דאך ביי עריות. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, אלא מאי וכן, דו ווילסט פארשטיין טאקע וואס מיינט וכן, אז שלא כדרכה דחייבי לאוין, מוז איך דיר זאגן זאלסטו וויסן ביסט גערעכט. ווען ס'קומט צו עריות, דארטן ווייס איך שוין פונעם פסוק אליינס אז משכבי, נישט קיין חילוק ווי אזוי עס איז געווען, כדרכה שלא כדרכה, דאס מיינט ס'איז געווען א ביאה. און פאר דעם ווילאנג ס'איז געווען ברצון, אוודאי איז זי אסורה לכהן. די חידוש וואס איך נעם אריבער פון יבום איז די פאקט אז ביי א לאו. ביי חייבי לאוין, דאס הייסט די כהן וואס וואוינט מיט א פרוי וואס ער טאר נישט וואוינען מיט זי, פון דארטן נעם איך עס פון דארטן בארג איך עס אז זאלסטו וויסן אזוי ווי ביי יבום זאג איך דיר אז אפילו עס איז געווען א מצב שלא כדרכה הייסט עס א ביאה, נעם עס אריבער צו דא ביי חייבי לאוין דא אויך זאלסטו וויסן שלא כדרכה הייסט עס אויך א ביאה, און פאר דעם ווילאנג עס איז געווען ברצון, אבער עס איז געווען שלא כדרכה, זאלסטו וויסן אזא סארט פאל. ס'איז א איסור, זי מעג שוין נישט חתונה האבן צו א כהן. אבער צו ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה צו די דין פון רב ששת אז א פרוי וואס זי געווען א זי זי האט מ'האט זי מאנס געווען בלייבט זי יעצט לעולם ועד און זי איז אסור פאר א כהן, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון אונזערע משנה. און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די ראיה וואס דו האסט געוואלט ברענגען, די דין רב ששת און זיך סומך זיין פון אונזער משנה, פארוואס ווייל די משנה זאגט אונז וכן, און די וכן האסטו געמיינט זאגן אפילו אויף אונס, און עס זעהט זיך די משנה זאגט ביסט פסול, דו מעגסט נישט חתונה מיט א כהן, זאג איך דיר ניין לעולם רעדט עס נישט פון דעם בכלל, און פון דעם זאלסטו וויסן אז קיין ראיה פון די משנה האסטו נישט. אמר רבא זאגט אונז רבא, אנדערע זאגן אמר רבה, לאמיר דעריבער גיין צו עפעס א צווייטע נושא, אבער ווייטער מענין לענין באותו ענין, זאגט ער אזוי, אשת כהן שנאנסה, א אשת כהן וואס איז זי געווארן א אנוסה, מען האט זי מאנס געווען, איז די הלכה זאגט רבא זאגט רבה, בעלה לוקה עליה משום זונה, זאלסטו וויסן זי האט א דין ווי א זונה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, היות זי טאר דאך נישט וואוינען מיט איר מאן דעם כהן, ווען ער זאל זי יא נעמען, ער גייט יא וואוינען מיט זי נאכדעם, זאלסטו וויסן באקומט ער מלקות אויף דעם, ער איז עובר אויף א לאו. דאס הייסט אזוי, איך מאך זי ווי א זונה, איי ס'איז דאך געווען באונס, זי האט דאך גארנישט געוואלט, מ'האט זי מאנס געווען, יא ביסט גערעכט, די term זונה מיינט נישט דווקא זי געוואלט זי האט עס געמאכט פון איר זייט, ניין ס'מיינט צו זאגן זי האט געוואוינט מיט א מענטש וואס זי האט נישט געמעגט וואוינען, און הגם טאקע ביסט גערעכט ס'איז געווען באונס, אבער למעשה האט זי געוואוינט מיט איינעם וואס זי האט נישט געמעגט, און פון דעם זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז, אשה זונה וחללה לא יקחו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן א זונה מעג ער נישט וואוינען, און אז ער גייט זי יא ווייטער נעמען, ביסטו עובר, באקומסטו מלקות אויף דעם. און אויף דעם קלערט די גמרא, משום טומאה לא? איז דען נישט דא נאך עפעס א איסור? קוק אהער, די תורה זאגט אונז, לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה לשוב ולקחתה להיות לו לאשה אחרי אשר הטמאה. דארטן רעדט מען פון א מענטש וואס האט מגרש געווען זיין פרוי, און למעשה איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן, יענער האט זי אויך נישט פארטראגן האט זי אויך פארשיקט, וויל זי יעצט צוריק חתונה האבן מיטן ערשטן מאן, און נעמט זי די ערשטע מאן און האט יעצט נאכאמאל חתונה מיט זי. יעצט היות זי האט די חתונה געהאט אינמיטן מיט א צווייטן, זאגט די תורה זאלסטו וויסן נא, לא יוכל בעלה הראשון אשר שלחה לשוב ולקחתה להיות לו לאשה, אבער די תורה לייגט מיר צו, אחרי אשר הטמאה. לכאו' דארף מען דא קלערן, וואס הייסט אחרי אשר הטמאה? זי האט זיך עפעס מטמא געווען? זי האט געטון עפעס א איסור דא? דער ערשטער מאן האט זי גע'גט, איז זי געגאנגען צו א צווייטן, זיי האבן זיך נישט פארטראגן, האבן זיי זיך גע'גט און זי קומט יעצט צוריק צום ערשטן מאן, וואס האט זי דא פאלש געטון? און וועגן דעם טענה'ט די גמרא זאלסטו וויסן אחרי אשר הטמאה קען זיך נישט רעדן פון די סארט מעשה, ווייל די מעשה וואלט געווען okay, ס'הייסט טומאה ווערט זי נישט אנגערופן, זי האט גארנישט פאלש געטון, און פאר דעם זאגן זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, די ווערטער אחרי אשר הטמאה לערן איך ארויס א לימוד פון דעם. דא באציט זיך אויף א צווייטע פרוי, א פרוי וואס זי האט זיך מטמא געווען, דאס מיינט א פרוי וואס איז געוואוינט מיט א מענטש וואס זי האט נישט געמעגט וואוינען מיט אים, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן לא יוכל בעלה, איין מינוט, דו האסט געוואוינט מיט א צווייטן? די מאן מעג דיך נישט צוריק נעמען, מען רעדט נישט פון מחזיר גרושתו, אוודאי מחזיר גרושתו די מאן טאר זי נישט נעמען, אבער ס'איז דא נאך איינער וואס די מאן קען זי נישט נעמען, אחרי שהטמאה, ווען דו האסט מזנה געווען און געוואוינט מיט א צווייטן, זאלסטו וויסן, קען דיך נישט צוריק נעמען. און פון דעם קלערט די גמרא, דאס איז דאך אויך א לאו, אויב דאס איז א לאו, אויב אזוי קומט דאך צוויי מאל מלקות, איינמאל דארפסטו באקומען מלקות ווייל זי האט א דין פון א זונה, באקומסטו מלקות, האסט עובר געווען אויף א לאו, און נאך איינס, אחרי שהטמאה, טומאה, נאך עפעס א לאו, און אויב אזוי קומט זיך דיר צוויי מאל מלקות, און אויף דעם וויל איך דיר וויסן, רבה דו זאגסט מיר באקומסט איינמאל מלקות, לכאו' וואלט געדארפט זיין צוויי מאל. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, אימא אף משום זונה, יא, ביסט גערעכט טאקע, צוויי מאל מלקות, איין מאל וועגן מטמא און איין מאל וועגן מזונה, וועגן זונה, און וועגן דעם זאגט אף, יא יא, ס'איז טמא, און חוץ דעם האסטו נאך איינס, די פאקט וואס זי האט גענומען א זונה. יעצט מתיב רב זירא, פרעגט רב זירא, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. און די ברייתא פרובירט מיר צו ברענגען וואס איז די מקור, אזוי האט איר יעצט פארשטאנען, די מקור, ווי ווייס איך אז א פרוי וואס זי האט מזנה געווען, זי איז אבער אשת כהן, און ס'איז געווען באונס, זי האט נישט געהאט קיין ברירה, מ'האט זי מאנס געווען, זי מעג נישט צוגיין צו איר מאן דעם כהן. ווי ווייס איך דאס? הייסט די גאנצע געדאנק בכלל אז א פרוי וואס זי איז געווען א אנוסה זי קען נישט צוגיין צום כהן, וויל די ברייתא מיר זאגן זאלסטו וויסן מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, די תורה זאגט אונז והיא לא נתפשה, האבן אונז שוין געזאגט, וואס מיינט והיא לא נתפשה? ווען ביסטו א זונה? אין א פאל וואס מען האט דיך נישט געצווינגען, דו האסט עס געטון פונעם אייגענעם רצון, און דעמאלס אסורה. הא נתפשה, קען מען דאך מדייק זיין, וואס איז אבער נתפשה, זי האט עס געוואלט, דעמאלס, דאס פארקערט, הא נתפשה, זי איז געווען א אונס, מען האט זי יא געצווינגען, דעמאלס אוודאי מותרת, מעג זי יא צוגיין צו איר מאן. קען איך אבער מדייק זיין ויש לך אחרת, וויבאלד די תורה זאגט מיר והיא, קען איך אבער מדייק זיין אז ס'דא עפעס א אנדערע פרוי, שאף על פי שנתפשה, כאטשיג טאקע וואס זי איז געווארן געצווינגען, זאלסטו וויסן אסורה מעג זי נישט צוגיין צו איר מאן, ואיזו, ווער איז דאס, זו אשת כהן, דאס איז א פרוי פון א כהן. אבער אויף דעם די גמרא'ס טענה איז, ולאו הבא מכלל עשה עשה, לכאו' איז דאס דאך א לאו הבא מכלל עשה. דאס הייסט אזוי, די תורה קומט מיר מחלק זיין זאלסטו וויסן אזוי, ווען דו ביסט א פרוי פון א ישראל, קוק איך ווי אזוי די מעשה איז געשען. לא נתפשה, מען האט דיך נישט איינגערעדט, מען האט דיך נישט אריינגעצווינגען אין דעם, אופס, דו ביסט א זונה, דו האסט א פראבלעם, דו מעגסט נישט צוגיין צו דיין מאן. אה, נתפשה, מען האט דיך איינגערעדט, מען האט דיך איינגעזייפט, מען האט דיך מאנס געווען, דעמאלס אוודאי קענסטו צוגיין צו דיין מאן. קען איך מדייק זיין פון דעם, דאס איז נאר ביי ישראל, וואס איז אבער ביי אשת כהן? דארט נישטא די היתר, דארט זאלסטו וויסן איז געווען מיט א צווייטן, גלייך ביסטו אסור. שטייט עס קלאר אין די תורה? ניין. ס'איז א דיוק, ס'איז א לאו הבא מכלל עשה. די תורה זאגט מיר וואס צו טון ביי אשת כהן, ביי אשת ישראל, און דארטן ווען איך מאך א שטיקל תורה נאכדעם וואס איך קאך עס אויס, פארשטיי איך okay וואס וועט זיין די דין ביי כהן אז דארטן איז פארקערט. און אויף דעם טענה'ט די גמרא דאס איז א לאו הבא מכלל עשה. אויב ס'איז א לאו הבא מכלל עשה, פאסט נישט צו געבן מלקות אויף דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ווי קענסטו מיר פריער קומען זאגן זאלסטו וויסן? יא, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו באקומסט מלקות. פארוואס באקומסטו מלקות? ווייל דו ביסט א זונה. ווי ווייס איך אז דו ביסט א זונה? אה, פון דא פונעם פסוק, פונעם דיוק פונעם פסוק, נישט קלאר געשטאנען אין פסוק. אויב עס איז נאר פון א דיוק פונעם פסוק, ווי פאסט צו געבן מלקות אויף דעם? און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, דו האסט מיר געוואלט זאגן, יא, זי גייט באקומען מלקות, פארוואס? ווייל די תורה זאגט אונז, אשה זונה וחללה לא יקחו. יא, פון ווי ווייסטו זי איז א זונה? פון א דיוק! א דיוק איז דאך א עשה וואס איז הבא מכלל לאו. אויב אזוי קוק אן, אזא סארט פאל קענסטו נישט געבן קיין מלקות. ווי קען רבה מיר זאגן זאלסטו וויסן ס'איז דא מלקות? אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, אמר רבה זאגט אונז רבה, דארפסט אביסל אנדערש פארשטיין. די לימוד אז א כהן קען נישט נעמען א זונה קומט נישט פון דארטן, ווייל דאס וואלט טאקע געווען א לאו הבא מכלל עשה און איך קען נישט געבן קיין מלקות. און פאר דעם זאלסטו וויסן אזוי, הכל היה בכלל זונה. די אמת איז, לאמיר גיין מיט די מהלך פון מהרש"א וואס איז דאס מסביר אז דאס ליגט אין רש"י, לאמיר מסביר זיין אזוי. די תורה זאגט אונז אשה זונה וחללה לא יקחו. די תורה גייט נישט אריין ווי אזוי זי איז געווארן א זונה. זאלסטו וויסן א פרוי איז געווארן מיט א צווייטן מאן באונס ברצון, א זונה, די כהן טאר זי נישט נעמען, א לאו. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די ישראל, דיין פרוי האט זיך מטמא געווען, דו טארסט זי נישט נעמען, א לאו. יעצט, די תורה מאכט נישט קיין חילוק, אונס, ברצון, ס'איז אלעס איין גרויסע זאך. מ'האט מאנס געווען, מ'האט דיך נישט מאנס געווען, די מציאות איז געווארן מיט א פרעמדע מאן, דו ביסט אסור פאר דיין מאן. און יעצט זאלסטו אבער וויסן, הגם איך האב דיר געזאגט כאילו א blanket check אז יעדע פרוי וואס זי זאל נאר טון, הייסט זי האט מזנה געווען, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, די כהן קען נישט חתונה האבן מיט זי, די כהן קען נישט וואוינען מיט זי, די נארמאלע מאן קען נישט וואוינען מיט זי. אבער דאך זאלסטו וויסן, איך וועל דיר ברענגען נאך א פסוק, וואס ביי ישראל, והיא לא נתפשה, ביי די ישראל פרשה, דארטן קען איך מחלק זיין יא אונס, נישט באונס. און פון דעם קומט אויס, ווי ווייס איך בכלל אז אזא פרוי טאר נישט חתונה האבן? so, ווי ווייס איך אז א אשת כהן זי קען נישט וואוינען מיט איר מאן? גארנישט פון והיא לא נתפשה. נישט פונעם דיוק. דער דיוק זאגט מיר נאר א דין כלפי דעם ישראל. און פון דעם זאלסטו וויסן אזוי, איך האב א פסוק וואס זאגט מיר א כהן דארף האבן מזנה געווען א donkey ווי אזוי? מלקות. א לאו. ישראל דארף האבן מזנה געווען נישט קיין חילוק ווי אזוי? א לאו. מלקות. יעצט גראדע אין דעם, ביי די ישראל חלק דא קענסטו גיין מחלק זיין ווי אזוי ס'איז געשען. והיא לא נתפשה, אה דעמאלס טוישט זיך אפשר די הלכה. און פאר דעם זאלסטו וויסן ביי די ישראל פרשה דא געב אכטונג און קוק ווי אזוי ס'איז געשען. אבער ביי די כהן? ווי ווייס איך זאל נישט אכטונג געבן? ווי ווייס איך אז איך קוק נישט? ווייל די תורה זאגט מיר זאלסט ווישן, אשה זונה וחללה קענסטו נישט נעמען. ממילא ס'איז נישט דעם דיוק וואס איך האב דא אינעווייניג וואס זאגט מיר וואס די הלכה ביים כהן איז, ס'איז די לאו וואס זאגט מיר וואס די הלכה איז, און אויב דו האסט עובר געווען אויף די לאו, זאלסטו וויסן באקומסטו מלקות. יעצט באקומסטו צוויי מאל מלקות, ערשטנס ווייל דו האסט גענומען א זונה, און ווייל האסט מטמא געווען, אויב אזוי זאלסטו וויסן באקומסטו צוויי מאל מלקות. און פאר דעם זאגט ער ס'איז אלעס זייער פיין, און וועגן דעם זאגט ער אמר רבה הכל היו בכלל זונה. און כשפרט לך הכתוב לגבי אשת ישראל והיא לא נתפשה אסורה, און שפעטער האסטו דיך מדייק געווען הא נתפשה מותרת האסטו געוואלט זאגן אבער מכלל דאשת איש כדקיימא קיימא, זאלסטו וויסן יא דאס איז נאר א הלכה ווען ס'קומט צו אשת ישראל וואס די הלכה איז, אבער באמת ווי ווייס איך אז סיי די כהן טאר נישט וואוינען מיט זיין ווייב, און סיי די ישראל טאר נישט, דאס ווייס איך שוין פון צוויי פארשידענע לאווים און צוויי פארשידענע פסוקים, און גראדע אין ישראל קענסטו מחלק זיין, אבער נישט דער מחלק לערנט מיר אויס וואס די הלכה ביים כהן איז, די הלכה ביים כהן ווייס איך שוין אז ס'שטייט א קלארע לאו און פאר דעם זאלסטו וויסן, פאסט זייער גוט פארוואס מען באקומט מלקות. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס לערנען אביסל אנדערש. אמר רבה זאגט רבה, אשת כהן שנאנסה, מען האט מאנס געווען די אשת כהן, און דער מאן גייט און נעמט זי יעצט צוריק, איז די הלכה בעלה לוקה משום טומאה. היות די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אחרי אשר טמאה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן איינמאל דו טארסט נישט נעמען דיין פרוי נאכדעם וואס זי האט געוואוינט מיט א צווייטן מאן, און איך ווייס ס'איז געווען באונס, אבער זאלסטו וויסן אחרי שטמאה איז דאך א לאו, און אז דו נעמסט זי יעצט צוריק, אויב אזוי באקומסטו מלקות. און אויף דעם זאגט מיר יעצט כאילו די איכא דאמרי לערנט יעצט משום טומאה אין. די איינציגסטע פראבלעם איז יעצט נאר געווען משום טומאה. משום זונה לא. אבער וואס מיט זונה? אה מיט דעם האסטו נישט געהאט קיין פראבלעם דערמיט. איי די תורה זאגט אונז דאך אשה זונה וחללה לא יקחו, און לכאו' זי האט דאך מזנה געווען, איז נאר וואס, האט ער פארשטאנען, משום זונה לא, ווייל דו קענסט נישט באשולדיגן דיין ווייב זי איז א זונה, וואס הייסט זי האט מזנה געווען, ס'איז דאך געווען שלא ברצונה, מ'האט זי מאנס געווען, און פאר דעם זאג איך כאילו, די ברייתא זאגט מיר, זונה ניין, דאס קען איך זי נישט אנרופן, פארוואס? ווייל ס'איז געווען, וואס זי איז נישט שולדיג, מ'האט זי מאנס געווען, וואס אבער יא, אחרי שטמאה דאס יא. און אויף דעם זאגט די גמרא אלמא זעה איך דאך פון דא אז באונס לא קרינא בי זונה, די פאקט וואס איך זעה די ברייתא איז מיר נאר מחייב אויפן טומאה חלק אבער נישט אויפן זונה מיינט אה זונה ווערט זי נישט אנגערופן. און אויף דעם יעצט מתיב רב זירא פרעגט רב זירא, די תורה זאגט אונז והיא לא נתפשה דעמאלסט איז אסורה, אבער הא נתפשה אויב אבער זי האט עס געמאכט פון איר רצון מותרת. אבער מיר ווייסן דאך וויבאלד ס'שטייט והיא ויש לך אחרת ביי אנדערע פרוי שאף על פי שנתפשה אסורה, אפילו זי איז טאקע געווען באונס, זי האט נישט געוואלט, אבער למעשה זי איז אסור פאר איר מאן. ואיזו און פון וועם רעדט מען זו אשת כהן, דא רעדט מען דאך פון אשת כהן. קומט דאך אויס ולאו הבא מכלל עשה עשה. פרעגט ער אזוי. דו זאגסט מיר איך גיי יעצט עובר זיין אויף אחרי אשר טמאה, פארוואס ווייל איך האב גענומען מיין ווייב וואס זי איז געוואוינט מיט א צווייטן באונס. איז איין מינוט, ווער האט זי אריינגעשטעלט אין די קעטעגארי פון אחרי שטמאה? ווער זאגט בכלל אז ס'איז דא א איסור פאר אזא פרוי צו וואוינען מיט מיך? תירוץ איז, ווייל דו ביסט געגאנגען, דו האסט מדייק געווען פון די ווערטער והיא לא נתפשה און האסט געזאגט אה, די היתר אז אויב ס'איז געווען באונס איז נאר פאר אשת ישראל, אבער אשת כהן, והיא זי האט נישט דעם היתר. אין אנדערע ווערטער, והיא לא נתפשה געבט מען די framework, ווען דיין ווייב האט געוואוינט מיט א צווייטן זאלסטו וויסן, אה, ביסט א כהן? ביי דיר געב איך נישט קיין היתר, אונס נישט אונס, ניין זאלסטו וויסן ס'איז אסור. יעצט ביסט גערעכט טאקע איך קען זי נישט אנרופן אנוסה, איך קען זי נישט אנרופן זונה, און פאר דעם טאקע דארטן געב איך דיר נישט קיין מלקות, אבער עס קומט זיך דיר יא מלקות, אחרי שטמאה. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, פארוואס געסטו מיר יעצט מלקות אויף אחרי שטמאה? אה ווייל דו האסט גענוצט דעם אנדערן פסוק זאגן אז ס'איז אסור. אין אנדערע ווערטער, די baseline אז די כהן מעג נישט וואוינען מיט א פרוי וואס מ'האט זי מאנס געווען, קומט פון והיא לא נתפשה. און היות די תורה איז מיר דארטן מגלה אז די כהן מעג נישט וואוינען מיט אזא פרוי, זונה טאקע קען איך זי נישט אנרופן, אבער טומאה אוודאי רוף איך זי אן, און פאר דעם ווען דו כהן גייסט יעצט וואוינען מיט זי, קומט זיך דיר מלקות. און אויף דעם טענה'ט די גמרא וואס עפעס? ווי קענסטו יעצט געבן מלקות? די גאנצע איסור קומט דאך נאר פון א לאו הבא מכלל עשה. פון דעם דיוק פון דעם שטיקל תורה וואס דו האסט דיר געמאכט. די תורה אליין זאגט מיר נישט אז אזא פרוי מעג איך נישט וואוינען מיט זי אויף א קלארן לאו שפראך אז איך זאל קענען באקומען מלקות. און אויב עס קומט נאר פון א דיוק, אויב אזוי ווי קענסטו מיר געבן מלקות? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רבה, אויף דעם זאגט רבה, הכל היה בכלל אחרי אשר טמאה. דו האסט פאלש פארשטאנען. מען האט גארנישט ארויסגעלערנט פון והיא לא נתפשה עפעס א היתר, פארקערט, אחרי שטמאה געבט מיך א כלל, זאלסטו וויסן, יעדע פרוי וואס מ'האט, זי האט געוואוינט מיט א צווייטע מאן, ס'גייט מיר נישט אן צו ס'איז געווען בשוגג, במזיד, יא געוואלט נישט געוואלט, עובר אויף אחרי שטמאה. און גראדע זאלסטו וויסן, ס'איז דא א היתר כלפי איין סארט פרוי, ווער? והיא לא נתפשה, ווער דאס נאר פאר אשת ישראל, אבער די כהן האט נישט דעם היתר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די כהן טאר ווייטער נישט וואוינען מיט אזא סארט פרוי. און וועגן דעם, ווען ער וואוינט יא מיט אזא סארט פרוי, האסטו עובר געווען אויף טומאה. זונה? נא, דאס קען איך דיר שוין נישט רופן. נא, זי האט, איך קען זי נישט געבן דעם טיטל זונה, לפי דעם צווייטן מאן דאמר. פארוואס? ווייל למעשה איז עס דאך געשען באונס. אבער טומאה, דאס קען איך זי יא רופן. און אין אחרי שטמאה ליגט שוין אז דער מאן טאר נישט וואוינען מיט זי. so די basis איז אחרי שטמאה. און דא זאגט מיר יעדער איינער, דיין פרוי האט געוואוינט מיט א צווייטן I don't care וועלכע סארט וואס די מעשה איז די background מעשה, ס'איז אסור פאר דיך צו גיין וואוינען מיט זי. און גראדע זאלסטו וויסן, ביי אשת ישראל דארט דא א היתר פון והיא לא נתפשה. און ממילא די מקור דין קומט נישט פון והיא לא נתפשה. און אויב די מקור דין קומט נישט פון והיא לא נתפשה, נאר עס קומט פון אחרי שטמאה, מיינט דאס אז ער קען באקומען מלקות אויב איז ער עובר אויף דעם. און פאר דעם זאגט ער הכל היו בכלל אחרי שטמאה, נאר כשפרט לך הכתוב לגבי אשת ישראל, והיא לא נתפשה אסורה, הא נתפשה מותרת, דאס איז דווקא געווען עפעס א געוויסע היתר וואס איך האב געגעבן פאר אשת ישראל, אבער מכלל אשת כהן כדקיימא קיימא דעם אלטן איסור פון טומאה דאס בלייבט. און ווי איך האב יעצט געזאגט, גיי זיך רופן א ממזרת דאס קען איך דיר נישט טון, ווייל למעשה איז געווען באונס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איין לאו ביסטו עובר, און פאר דעם באקומסטו איינמאל מלקות. און ממילא קומט אויס יעצט א מורא'דיגע חילוק צווישן די ערשטע לשון מיט די צווייטע לשון. לפי די ערשטע לשון זאג איך דיר קוק אהער. יא, זי איז געוואוינט מיט א צווייטע מאן, און יא איך ווייס ס'איז געווען באונס, אבער איך רוף זי אן זונה, און פאר דעם זאלסטו וויסן צוויי מאל באקומט מען דא מלקות ווען דו גייסט וואוינען מיט זי, סיי אלס זונה און סיי אלס טומאה. די צווייטע לשון זאגט ניין ניין ניין, רופן זי זונה דאס קען איך נישט טון, ווייל למעשה איז געווען באונס, אבער טומאה איז דאך יא דא, און אויב זאלסטו וויסן באקומסטו איינמאל מלקות, און ממילא איך האב יעצט א קלארע חילוק צווישן די ערשטע לשון און די צווייטע לשון.